Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone ni duavata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo na Vakekeli, ka dau rogoci tiko yani ena Radio Fiji One, saravi tale tiko ga ena FBC TV. Vakavinavinaka tiko na noda gauna oqo ni rawa ni mai noda vulagi o Emosi Uluilakeba mai na tabacakacaka ni ovisa ka veiqaravi me baleti ira na luveda, se Juvenile Bureau. Eda sa na kidavaki Emosi ena gauna oqo. Ni bula vinaka Emosi. Bula vinaka Nai. Bula vinaka tale ga na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai na mataka sigalevu vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko na tabacakacaka ena neitou tabana ena vuku ni nomudou lomasoli. Rawa ni dou vakatara tiko na veigauna kece da mai veidovi tiko kina na nomudou porokaramu. Keitou vakila tale tiko ga kina na kena yaga ni levu sara na lewe ni vanua, na veisoqosoqo, veimatalotu, na veikorovuli, era sa veisureti, so na vanua keitou lai moce, lako tiko na veitalanoa me baleta tiko na ulutaga na nodra maroroi tiko ira na isolisoli. Vinaka Emosi, ena siga nikua au kila ni sa levu na noda tou mai dabe ka veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Daru na goleva mada na veivakalolomataki se na veika e dau tarai ira na luveda. Ka rawa mada ni na dua kina na nomu itukutuku ni bera ni semati tiko na noda vakarorogo ena veiulutaga sa vakarautaki tu. Vinaka Nai, vei ira ga ra vakarorogo tiko mai na sigalevu oqo. Na veivakabobotaki e vaka tiko na wasewase lelevu e tiko kina, e. Na imatai na nodra vakamovotaki vakayago, se vakaperitania na physical abuse. Qo da dau kila ni veivanua kece e yaco tiko kina, e. Levu vei keda da donumaka mai na veisusu vaya, vakamavoia tiko kina na yago. Kena ikarua na veivakamavotaki ka vakacegui tiko kina na nona gagadro vakaturaga, e. Se vakamarama e dua e veivakamavotaki tiko, se na sexual abuse. Ka ra dau vakayagataki kina ira na isolisoli me ra vakacegui kina na nodra bula, e. Na kena ikatolu na psychological emotional abuse, e. Psychological na tovo ni vakasama, na nona raici koya e dua, ka vaka kina na emotional abuse, e. Rau oqo rau vakamavo vakayalo, e. Na kena vakamavotaki vakayalo e dua na tautau ni vosa, ena veimataqali vosa dau vakabibi tiko na vosa e dau tau, vakamavotaki na nona rai kei na nona vakasama e dua na isolisoli me baleta na nona bula. Kena ikava na neglect se na bula ni lailai na kauwai. Ni gauna e lutu kina na kauwai ni dua e dodonu me kauwaitaka tiko e dua, a vauci tiko vakalawa, e vaka na Juvenile Act, e. E qai sini mani vakayacori kina na ka e vinaka vua na dua na isolisoli, e sa wili tale tiko ga me dua na veivakamavotaki, e. E ratou na va na wasewase lelevu era lutu kece tiko na veivakamavotaki e yaco tiko vei ira na isolisoli. Vinaka Emosi, au kila ni mai na va na ulutaga ko sa vakaraitaka tiko qori, vei ira na vakarorogo tiko mai ka ra sarava tale tiko ga mai na FBC TV, dua mada na ka me matata vei ira sa i koya na yabaki ni bula e tiko kina e dua na gone, me rawa ni qai basika tiko mai na veileqa vaqo, se na nodra kauwaitaki na gone, me tiko kina na kauwai ena loma ni yabaki ni bula ni gone ena noda vanua. Vinaka, ni cavuti tiko na child se na dua na isolisoli, na 1994 ko na lawa na Juvenile Act, e. Qo na lawa e tavuci sara ga me baleta na nodra qaravi ira na isolisoli. E a tukuna tiko na lawa ya na yabaki 17, lailai mai na yabaki 17, e. Eda raica na veiveisau sa da toso tiko kina siga nikua, na veilawa kece sa qai basika tiko mai qo, me vakataka na lawa ni nodra maroroi ira na isolisoli, na Child Welfare Decree, vaka kina na lawa ni vakayaco tovo kaukaua na bula ni veiwekani se matavuvale, Domestic Violence Decree. Na veilawa kece lako tiko mai qo, vaka kina na lawa koya e tavuci mai na noda vanua na 2006, na nodratou lawa tiko na vale ni veivakadodonutaki, e, se na corrections. Na lawa ya na tikina e 57, koya qai tukuni tiko ni sa vakavoui o koya na yabaki ni bula ya, me sa laveti cake ki na yabaki, lailai mai na yabaki 18. Io, da qai raica tiko na yavu ni vakavuliwaki, kei na lawa kece sa da lako tiko kina qo. E vuravura e levu na duidui na veivanua, io, i Viti sa na lailai na yabaki ni bula ni dua e vakatokai me isolisoli, lailai mai na yabaki 18. Kevaka o ira kece na tiko qito tiko na under 18 kauta sobu, qo era se okati kece tiko me ra se gone, they are all children, e. Baleta ni da cavuta tiko na vosa na child, era uvuti kece tiko kina ira qo, e. E levu na gauna e vakacalai keda tiko na vosa ya, e. Baleta so e young adults, e young person, so e gone lailai sara, e. E levu na gauna ni da dau raica tiko na nodra yabaki ni bula, se da raica tiko na kedra ibulibuli, sa da dau okati ira tiko me vaka me ra sa qase, e. Sa da qai valavala da qai vakayacora vei ira. E vaka ga ni ra sa ra qase tu, e. Na so sa rau vacu sara tiko ga, ra lau caqe. Ena me ra kila tiko ga na siga nikua ni lailai mai na yabaki 18. Ena yabaki ni bula ni dua e vakatokai tiko me gone. Vinaka Mosi, au vakavinavinaka ni kau tiko mai na vakanananu oqo ena vuku ni yabaki ni bula. Vei ira era vakarorogo tiko mai oqo, vei ira tale ga era sarava tiko mai ena FBC TV, na nomu vakadeitaki ira na gone ni ke ra 18 era gone. Io, vinaka nei, au dau, na veivanua kece au dau gole kina valenivosa na veikoronivuli. Se vei na soqosoqo beka ni tabagone. Au dau, matai na ka au dau taroga vei ira, au kila vei ira kevaka e se lailai nomu yabaki ni bula na yabaki 18. Era dau laveliga vaka me ra dau makautaka se cava na tukuna. Au sa qai tukuna vei ira vakaperitania, au dau tukuna vei ira, the law says that you are a child, e? Na lawa e tukuna tiko ni iko na gone. Ke o cakava dua na ivalavala vaka e dua na qase, keitou na dau ni veiqaravi, keimami na qaravi iko ga me vaka dua na gone. Kena ibalebale ke sa tukuna na lawa ni ko sa rai vakamareqeti ni ko gone, na gauna oqo ko ni vakatara na bula vakaqase, se na bula vaqaseqase me butakoca levu na nomu gone ni gone, baleta tiko na gone ga vakadua, e? So kevaka iko se gone, kemuni na isolisoli vaka se gone, io, just be a child. Marautaka na gauna oqo, baleta na gauna oqo na sega ni lesu mai. Ia, na qai dua na gauna e muri ko na qai tagica lesu na nomu gone ni gone o sa viavia qase tu kina. Vinaka vakalevu sara, au kila vei ira tale ga na itubutubu e dua na vakanananu oqo e dau tiko vei ira. Sa toka ga na yabaki 10 vakacaca, 14, 15, oqo sa vaka me qase me lewai koya. Au kila ni na rawa tale ga ni na dua nomu veivakadeitaki. Io, vei keda ga na itubutubu dau ni veisusu, na ka e bibi tiko oqo na ituvaki ni vakasama, e. Era se gauna oqo se ra gadrevi me se vakatawani vei ira na kila, e. E levu na gauna, baleta oqo dua na gauna dredre sa na bula tiko na itubutubu dau ni veisusu na gauna oqo. Baleta na gauna oqo sa levu na gaunisala ni vakau itukutuku. Sa dua ga tiko vua na talevoni, o koya sa tarai vuravura sara tu ga. Kena ibalebale sa dodonu me laveti cake na bula ni noda kauwai tiko, meda na vakasalataki ira tiko, e. Baleta ya na ka ra gadreva tiko me ra na vakadodonutaki ni so na kila sara tiko vei ira, keda nanuma sega ni tiko vei ira, sa tiko vei ira, sa dodonu na gauna oqo meda sa dadabe me rawa ni vakadodonutaki na kila tiko vei ira, me ra kakua ni ra cakava so na vakatulewa ko na sega ni na vinaka vei ira. Baleta ga ni ra se gone tiko na nodra ituvaki ni vakasama. Vinaka vakalevu sara, au kila ni na iwasewase ni Vakekeli e tarava ena rawa ni na qai veitasiraki kina na veiumauma lelevu ni veika o sa vakaraitaka tiko. Au kila ni ra vakarorogo tiko mai na itubutubu, ka o na veivakadeitaki toka mada ga ena lawa sa tekivu me tauri vei tiko qo ena nomudou tabana na Juvenile Bureau. Na ka na lawa da qai mai kila tiko ga qo na Child Protection sa lako mai qo na yavu ni vakavulewa. Sa dua tu kina nodra dodonu na children's right, e? Na lawa baleti ira na gone se tu sara tu mai na 1974. Ya na dede ni kena sa tu na lawa ya, baleta da kila ni gauna sa qai soli oti kina o Viti, se kaukauwa tiko na, sa beka ratou na veiliutaki vavalagi, e? Io, era kauta tu mai ira na lawa ya, koya sa cici tu vei ira na drau vakacaca na yabaki. Sa cici tu vei ira, so na 1000 na yabaki sa oti, sa cici tu mai kina vei ira. Era sa raica rawa mai kina ira na nodra vakadidike tiko ni gone, e gone tiko ga, ke bale na dodonu me na baleta ni tiko na veivakabauti, ni rawa ni ra na veisautaki, e? Ni ra veisautaki. Oya na lawa ya se tiko mai na 1974, e kovuti kece tiko kina na noda itavi o keda. E tiko kina na kaukauwa vei iratou na tabana ni marama, ministry ni marama kei na isolisoli. Eratou tiko vei iratou na kaukauwa vakalawa me ratou na rawa ni curuma dua na vale, kauta e dua na gone. Ia, e tiko vua na lawa mai na 1974. Kei ira na veilawa sara tiko qo, sa bau lai tiko sara ga vua na noda lawa sara ga ni cala, na Crimes Decree. Sa da vauci tiko kina o keda na lailai tiko na nodra yabaki ni bula 14 na noda isolisoli. Keda sa vauci tiko vakalawa ni tiko na noda itavi vakalawa meda na qaravi ira, meda qarauni ira. Duty of care vakatokai tiko, e. Ke bale ni dua e kau tani na nona bula, na vale ni lawa qo, na vale ni cala, sa tukuna sara tu ga ni na rawa ni lewai e dua vua na vakamatamata. Baleta ni lailai nona kauwai. Io, manslaughter arising out of breach of duty of care. Ko tiko vua na, au kila na tikina e 240 kei na 241. Ya na vanua da sa rawa ni vakacalai kina, da vakavinavinaka e Viti ni se bera ni vaqaqacotaki sara. Io, so na tubutubu sa rairai tiko vale veilewa, e? Vata qo ko ra na gone ra luvu tiko qo. Qo kevaka tiko mai vavalagi sa. Ra lewai. Io, na baleta ni qo na qai lako kina e dua mai Lesili, me sa tiko na nona ivutevutevude, e, na nona ivudevude. Na veika kece vaqo, e, na noda kauwai keda me, kevaka e sa sega, iko mo sa tu sara tu ga, wananavi ira tiko. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Emosi, ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Veikidavaki tale tiko vei kemuni na duavata tiko mai ena Radio Fiji One, na sarava tale tiko ga mai na FBC TV ena gauna vakarautaki oqo na Vakekeli. Da vakavinavinaka tiko vua na noda vulagi Emosi Uluilakeba mai na tabacakacaka ni ovisa qaravi ira vakatabakidua na gone. Na qai raica na balavu ni gauna oya mai na 1974. Me yacova tiko mai oqo vei keda da raica tiko na lawa ya se vou. Io, baleta ga ni a sega ni levu na mataqali program vaqo, e, me vakadewataki vei keda. Eda sega tu kina ni kila, e, vei keimami mada ga na dau ni veiqaravi, keimami vauci tu vakalawa, e, va na veilawa kece qo, keimami tale ga vaka keimami, da vaka da sini, io, da vaka da sega ni, e vou tu vei keda, baleta ni vaka na lawa qo ni da raica vaka veicoqacoqa tu vata kei na ka vakatokai tu na practice, e, se na walewale ni kena caka na ka, e. E levu na gauna da sini kila ni sa tiko na lawa, e, ko meda na muria, e. Baleta na nodra qaravi na isolisoli, baleta na lawa ni gauna da raica kina, e, na veivakarautaki tiko kina, maroroi sara ga kina na o ira na isolisoli. Vinaka Emosi, daru goleva sara mada e va na tikina bibi o a sa vakamacala tiko kina, e. Oya ena taudaku na veika e laurai, a vaka kina nodra vakamavoataki o ira na luveda ena vuku ni sala kaukauwa ni veiyacovi. Rawa mada ga ni na dua na itukutuku e sa tuvai koto ena vuku ni nomudou veiqaravi vaqo. Na ka na, au vakavinavinaka tiko ni gauna oqo sa levu na vuli. Sa o ira mada ga na dau ni veiqaravi na veitabana, tabana sega ni tabana vakamatanitu, na NGOs. Levu sara na tamata vuli sa tiko kina. Ka vaka kina na veimatalotu, sa ra tekivu me ra tadola tiko mai na veitikotiko, na veikorokoro. Na nodra sa kila tiko na lawa sa lako tiko mai qo, sa na dodonu ga meda sa na saga meda na kila, e. Io, na kena usutu sara tiko ni ka qo, e, me muri keda na vakila na kena vinaka, e. Io, na veilawa sara tiko qo na noda vanua, e, na veivakamavoataki ko sara yaco tiko qo. Da raica tiko ni na ka era vakaloloma tiko ni ra na isolisoli. Baleta ni ra gone ra, matai mada ga na ka nodra, na vosa sara ga na gone, ni ra gone sara nodra yabaki ni bula. Se dodonu me ra se kauwaitaki me ra maroroi, e. Ia na wasewase vakalelevu tiko qo da raica tiko ni na veivakamavoataki vakayago, o e toka i cake. Ia dua na ka sa kauwai sara tiko kina vakalevu qo na matanitu, kila, kauwai tiko na veimatalotu, kauwai tiko kina na o keda lewe ni vanua na tiko na siga nikua. Na nodra vakamavoataki tiko na sala ni na gaga ni veiyacovi, e, veivalavala kaukauwa, na veitovo kilikili, e, sini kilikili, e sa ra vakamavoataki tiko kina na isolisoli, e. Daru veitalanoa tiko mai kina na vica na macawa tiko qo. Sa va tiko na vakanuinui kevaka me ra vinakata, rawa ni ra veisureti me rawa ni keitou na gole yani, da lako da lai veitalanoataka, me oti da raica se cava rawa ni da cakava. E vakabibi na kena sagai wale ga me ra vakabulugoci na itubutubu dau ni veisusu, me ra vakila mada ga na veivakatakilakila e tiko, vata kei na so na, vaka na so na veitarataravi ni ka rawa ni yaco, e. Me vakataka mada qo na, ni qo na bera dau lai yaco kina e dua na cala, dau tukuni tiko, dau vaka e tiko na preconditions, e. Dau sexual abuse, e. Ni bera ni qai lai vakacacani e dua vua na gaunisala, nona saga e dua me vakacegui koya vakaturaga se vakamarama. E vaka e tolu na bai e tiko me na sivita o koya. Sa qai lai yacova na, ke baleta keda qai rogoca wale tiko ga ni kucu se cakava dua na ivalavala. Io, na kena yaco mai ya na bucini mai ni vakasama na ka ya. Io, a sa tiko mai o koya, sa tekivu kalawaca mai o koya e vica, tolu na mataqali bai ni sasabai. Me yacova ni sa lai cakava tu na ivalavala ya. Levu na gauna da qai mai raica keda na vanua tiko kina na ivalavala, e. Io, e dodonu meda sa na vakila o keda so na ituvatuva veitarataravi tiko, me rawa ni vukei keda na noda rawa ni tarova, e. Tarova na kena rawa ni yaco na mataqali ka vaka. Na ka na gaunisala dau muria, Emosi, kevaka e vakasamataki na vica na tikina bibi o sa vosa tiko kina, au kaya mada na va na yavu bibi ena nodra dau vakaleqai se vakasamataki vei ira na gone. Cava soti na ka bibi duadua dau raica ni dodonu me vakaitavi tiko kina na itubutubu, ira na tiko voleka, ka rawa ni tarovi kina na leqa e tarai ira na luvena? Na ka o ira na isolisoli dau tukuna tu dua na vosavosa, e taura sara ga dua na koro me tubera cake dua na isolisoli. Dua na ka sa mai yaco tiko na siga nikua, na bula ni noda raica da sini vaka meda kauwai, e. E dua na ka meda dau veitalanoataka mada ga o keda na tikotiko vata, e, da tiko vaqo da sa veitalanoataki ira tiko na luveda. Na gone qo e ka, kevaka dau raica na luvequ ni lako yani vaqo, e dau tukuni vei koya me lako mai vaqo. Nikua sega, sa rawa ni ra pasi tu ga so na gone da sa rai tu ga yani. Sa da sini cakava na noda itavi, e. Meda dau vosa vei ira me vakataka e liu. Ni da lako vakaitikotiko vaqo na gone meda lai sili dua na vanua, na matai ga ni tubutubu lako yani, o ira kece na gone ya sa ra luvena kece ga vakadua, e. Na ka sa na lai, ena bula ni kauwai kevaka keda sa rawa ni vakavinakataka cake, keda tiki ni noda bula na bula ni solesolevaki. E sa da biubiu mai na koro, na veivanua da sa tiko kina qori sa vaka tiko mai noda koro, e. Sa dodonu meda sa veitalanoataka na gaunisala ni nodra sagai wale ga me ra maroroi ira na isolisoli. Vinaka ni vakamacalataki tiko na veika me baleti ira na gone. Dua na tikina bibi au raica tiko vei keda mada ga na iTaukei, e. Ni luvemu, e luvemu ga. O yau meu kakua ni tukuna yani kina e dua na ka, ia mai na lawa ni da raica vakarabailevu, O keda kece e dodonu meda oka ena nona taqomaki e karua ni dua na gone. Io, o keda kece na veiwekani, e. Na raica na sa tiko qo na lawa ni vakatauvatau kaukaua na bula ni veiwekani, e, se na domestic violence. Ena rua na veiwekani tiko kina, na veiwekani eda tiko vata, sa da mai tiko vata, dina da sega ni sema vakadra, e sa kovuti tiko na loma ni lawa ya. Vaka kina o keda na veisemati vakadra, e. Io, mai na rai ya, kevaka da na raica mo keda nikua, e. Dodonu meda na kauwai kece tiko kina na tubutubu, dau ni veisusu, keda na veiwekani. Baleta na gauna ra maroroi kina dua na isolisoli sa vakadinadinataki, e. Na gauna ra matanitu e qaravi ira vinaka na isolisoli, e sega wale ga ni vakila na matavuvale, vakila sara ga na matanitu na gauna e dua e qaravi kina vavinaka. Baleta li vakavotukana rawa na ka e dodonu me vakavotukanataki, e. E, o keda qo dodonu meda bibi sara na noda qarava, baleta ni da tamata lotu vaKarisito, da tu na vosa ni Kalou da yavutaki tu kina, e. Eda raica mada ga na lawa au vosa tu na siga mai na veiwekani, au tukuna tiko vei ira ni na gone se maroroi ga mai na loma ni kete na lawa, e. Na lawa se maroroi mai koya mai na loma ni kete, me yacova tale ni sa lai rogo vaqo na serena, e. Sa tu ira na veimataqali lawa. Ko na lawa ni valutu, ni dua e saga na gone se tiko na loma ni kete. Era na lawa kece qo sa child protection laws, e. Tekivu sara ga mai na loma ni kete, me yaco tale ni sa dua sa mai kacivi koya na turaga, e. E na vuna sa tu kina veivakarautaki ni lawa, eda qai raica tiko vaqo, e vaivalatabu mada ga, e Kalou bera mada ga ni sucu Jeremaia, se o keda. Koya sa tuvana rawa na nomu future, e. E na bibi tiko ni kena maroroi ira na gone, baleta sa tiko rawa tiko na future vei ira, na nodra veimataka, o keda da na vakila na kena vinaka. Vinaka vakalevu sara, o kila e dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na Vakekeli ena nomuni vakatataro. E, na daku tale wekada oya, sa dolavi tiko kina na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Kevaka e tiko nomuni vakatataro, rawa ni o ni qiri mai ena gauna oqo me baleta tiko ga na ulutaga e golevi tiko. Kau kila ni o a sa vosa oti tiko ena vuku ni vica na veika bibi, vica na tikina bibi e va, ka rawa ni daru qai tasereka tiko ena gauna ni Vakekeli, ena iwasewase ni gauna ka tarava. Na dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tiko ena gauna vakarautaki na Vakekeli, au saravi tiko mai qori ena FBC TV, e rogoci sara tale tiko ga ena Radio Fiji One. Ena noda duavata tiko ena gauna vakarautaki oqo, ni wasei tiko na veika me baleti ira na gone. Au kila daru sa golea mada ena gauna oqo na veidraki ni bula e dodonu me sotava tiko e dua na gone ena loma ni vuvale, kaya mada na nodra taqomaki kei na nodra vukei me kakua ni qai lai yaco na leqa, na veiwasewase eso ka rawa ni dau tuvaka tiko kina na tabacakacaka ni ovisa. Na ka na matai mada ga ko na vica na Vakaraubuka daru veitalanoa tiko mai kina, e. Daru na dabe tiko dua na ulutaga na vakaperitania na child risk factors, e. Qo na factors daru kila tiko ya, na veika ko na rawa ni vakalailaitaka se vakalevutaka na kena rawa ni yaco na veivakamavoataki vei dua, e. Ka vakabibi tiko na veivakamavoataki na sala ni veiyacovi, e. Ko sa da raica sa tosotaki sara tiko na siga nikua. Sa sega tale ni yaco i tuba, sa yaco tiko na loma ni vale, e. Daru veitalanoa tiko kina. Ka i vica tiko na ka daru vakamacala tiko kina. Na imatai na yabaki ni bula, e. Na yabaki ni bula qo e dua na ka e rawa ni cau tiko na kena rawa ni yaco vakararawa vei dua na leqa vaya, e. Baleta daru a kaya tiko yani na lailai ga ni yabaki ni bula ni dua na isolisoli, na toso cake ni kauwai donu me tiko vua. Vale vakalevu tiko na gone tiko na loma ni vale, e na duidui tiko na vakatagedegede ni kauwai ena yaco tiko vei ira. Koya e lailai dodonu na yabaki ni bula, donu me levu nona kauwai, e. Io, baleta na nona yabaki ni bula, e vica na ka e tukuna tiko. Na imatai, vakayago mada ga, koya se sega ni rawa ni na taqomaki koya. Kena ikarua, vakavakasama. Na nona kila, se sega ni tiko vakadua na vakatagedegede ni kila me rawa ni ulubaleta ni dua e saga me vakayacora vakadua na ka mai na levu ni ka e vakila, e. Vinaka vakalevu sara, au kila ni daru na tiko mada ga ena vuku ni vakanananu qori baleta na yabaki ni bula, e. Na yabaki ni bula, na gauna oqo da raica tale ga na gone lailai sara. Sa tekivu me yaco tiko vei ira na itovo kaukauwa vaqo, e, na nodra vakamavoataki, vakabibi mada ga na kena dau yaco tiko na kucu me baleti ira na luveda lalai qo. Kena ibalebale sa toka kina na bula ni tubutubu na nodra kauwaitaki o ira na. Io, na vakamamasu levu ga tiko vei keda na tutu na loma ni vale, ni tubutubu na dau ni veisusu, e. Vei keda na tiko vakavolivolita vaqo, ni qai dua na gone na lailai ga na yabaki ni bula, na levu ni kauwai dodonu me sa na tiko vua, e. Baleta na nona tuvaki ni vakasama. Dua na ka e tiko vei ira na isolisoli na lailai ni nodra yabaki ni bula, ira na gone lalai, dua na ka e dau tiko rau na vosa vakaperitania na love and affection, e. O ira era dau gadreva me ra lomani, era dau gadreva tale ga me ra dau tarai, e. E, koya ni dua na gauna iko na keveta na mokoto, ko sa na tekivu vakaraici iko tiko ga. E, qai lako vua qori sa kilai kaya, baleta dua na nona cakacaka na keveti koya. Na mataqali draki ni bula oqo, keda me sa qai dau tukuna vei ira na itara cava e tara vinaka kei na tara cava e tara ca, e. Baleta kevaka sega, e so na gaunisala era dau vakacaca yani tiko kina, baleta ni ra gadreva me ra, ni gauna sa lako ga mo tawa na suka mai na cakacaka, rau veitosoyaki tale na veika rau cakava, sega ni rau dau, kila, tiko na gauna me rau dau vakalevutaka na gauna ni nona mokoti tiko, kau wavoki se cava. Ni gauna e dua sa tekivu curu mai kina na lomani vanua ya, e, na vanua era dau mai yaco tiko kina na ka. Baleta so vakamavoataki sara tu ga. Baleta sara ga ni ra sa mai veitaratara tiko vata kei so e cala tiko mai na nodra inaki ni nodra mai tiko vata kei ira na isolisoli. Vinaka vakalevu sara, au kila ni qori e dua na tikina bibi vei ira na itubutubu, dodonu me sa basika tiko kina na kauwai, Emosi. Ni curu tiko mai qori, e mai vakalevutaka na leqa e tarai ira na luveda, me vaka o sa vakamacalataka tiko. Au kila ni tiko tale ga na vica tale na tikina bibi ka ra rawa ni veisemati me rawa ni basika tiko kina na veivakalolomataki se na veivakamavoataki vei ira na luveda. Io, ira na isolisoli tale ga ni, o ira vakanuinui tu vei keda na qase, era raici keda cake mai na qase, na nodra gagadre kece ni o keda na sotava, e. Keda na sotava. Ni gauna eda sini tiko, na gauna e gagadre tiko kina na gone, e na vanua era dau curu mai kina na dua tale na bula ni veivakabauti, e. Bula ni veivakabauti. Era na gone era na ravi ga va era dua era vakabauta, e. Ni so na gauna sa da mai tiko, sa da mai veisama veiwekani tiko vata kei so, se lewe ni lotu beka, se na tikotiko sa da mai tiko kina. So na sa da mai sema veiwekani, era na gone sa dau rawarawa na nodra veivakabauti, e. Veivakabauti. Na vanua ya me da dau yadravaki tiko kina keda na itubutubu, e. Me da sasaga sara tu ga me da kila tiko keda na, io, na tamata yadudua, e. Vaka na macawa sa oti daru veitalanoa tiko kina, au kaya tiko baleta o ira mada, ka mada na loma ni soqosoqo lotu, era dau veiqaravi vei ira na tabagone vata kei ira na kida na Sunday school, e. O ira qo, o ira na mai veiqaravi ira, dodonu me da kila e vakacava mada na taudaku ni nodra bula. Baleta na veika kece qo, kevaka da na sini yadravaki, rawa ni vanua qo ko levu na vakacalaka e yaco tiko kina. Baleta gona ni da sini kauwai, me da kauwai sara vakavinaka, me tiko vei keda na vakanananu ni ira na gone vakabauti keda tiko mai, ni o keda da na raica na nodra veiribaiti se na nodra maroroi. Vinaka vakalevu sara, Emosi, vei kemuni na wekada na sarava tiko mai na FBC TV, na rogoca tale tiko ga mai na Radio Fiji One. Dola tiko kina na talevoni. Au kila ni sa na matata tiko na veitukutuku ka vakadewataki tiko, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900 ena vuku ni veitikina bibi ka vakadewataki tiko yani ena noda gauna oqo, me rawa ni vukea na nodra taqomaki ra qarauni ira na luveda ena vuku ni veika era qarava tiko. Vakabibi ni se dua e wiliki tiko me dua na gone. Emosi, au kila ni na veitikina bibi ka dau vakaitavi tiko kina na tabacakacaka, au kila na rabailevu sara, sega ni tara na vuvale vakataki koya. Ena taudaku tale ga ni vuvale, au kila ni na dau yaco kina na ririko kei na veika eda rawa ni veikauwaitaki kina me baleti ira na luveda. Na ka na, e dua tiko vei ira na factors, e dua na ka ena rawa ni vakavuna na kena vakalevutaki se na kena vakalailaitaki na ka, dua oqo na environment, e. Se na ka vakavolivolita e dua na isolisoli, e. Ni da kaya tiko na environment, sini na vanua ga e tiko kina, e. Na, o keda sara mada ga na tiko vata kei koya. Na mataqali draki cava eda vakarautaka tiko vua na dua na isolisoli, e. Mataqali draki cava da vakarautaka tiko vua. Na vanua tale ga e tiko kina. Baleta na nikua na rawa ni vaka ga na saurau ni mata, sa yaco e dua na leqa, e. E rawa ni rai toka ga ni kere toka na luvemu. Oti ya na loma ni gauna lekaleka, vanua lekaleka ga qo, e yaco kina na leqa, e. Na cala tale ga na crime, ni gauna era vakadidikitaka kina me ra cakava dua na research me baleta na basulawa. Era sa qai basika cake mai vata kei na dua na ka era mai raica se na finding, e. E raica tiko era qai vakatokai ira na basulawa ni laurai vaka me dua na leqa, era qai vakatokai ira na, it's a triangle, e. Era qai vakatoka tiko na crime triangle. Crime triangle sa qai tukuni tiko mai qo ni gauna e sota kina e tolu na yasana, e basika dua na basulawa, e. Ni sota e tolu na yasana. Na matai, sa tiko e dua sa uqeti tiko na yalona me cakava e dua na ka. Dau tukuni tiko na motivated offender, e. E dua sa uqeti tiko na yalona me cakava e dua na ka. Sa kena karua, sa qai vaqara o koya e dua o koya na rawa ni vakaceguya na uqe sa tiko vua. Sa qai raica, vaqara o koya e dua na suitable victim. O na sa rau tiko kina rua qo, sa rau tiko rawa, sa qai vaqara o koya na katolu ni yasana, qo na time and place of opportunity, e. Na vanua cava ena rawa ni qai, vanua cava kei na gauna cava ena rawa ni qai cakava kina o koya na lomana. Kena ibalebale, na loma ni gauna kece ya, keda meda na yadrayadravaki tiko, e. Eratou kece na tolu na ka qo, e tiko tale ga na ka e rawa ni, e veivuke na kena yadravi. Vua na motivated offender, e tiko era vakatokai tiko na handlers, e. So ira na dau qaravi ira. Dua keitou na ovisa, e koronivuli tiko ira na qasenivuli, i vale tiko, se so vei ira na basulawa tu qo era qito tu so na timi ni rakavi, nona coach, e rawa ni nona handler. O keda kece qo meda qai vakaligaligana na nona sagai me yadravi, me vukei, me kakua ni na vakayacora o koya. Vei ira na isolisoli, na victims, e tiko ira na guardians, e. Vata kaya vei ira na isolisoli vale, o keda. Na time and place, sa qai tiko ira na dau yadrava na, vata kaya na managers, e da lako mai qo na vale ni danisi, tiko ira na bouncers. E au era na place managers. Na place managers, e. Ena gauna ga e dua vei iratou na vanua qo e sega ni yadravi, ena vanua e yaco tiko kina na basulawa. Koya eda raica tiko ni dua na gone lako ga mai vaqo bibi mai koronivuli. A mai yali ga loma ni vanua lekaleka ga, raica koya ga tinadra. Raica tale sa yaco. Kena ibalebale na loma ni vanua kece qo. Kevaka e, io, keda meda na vakaligaligana na noda saga meda na maroroi kina na bula ni dua na isolisoli. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Emosi, ena vuku ni tukutuku ka veivakayadrati tiko ena gauna oqo, ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli ena FBC TV, kei kemuni na duavata tiko mai na Radio Fiji One, dolavi tiko kina na talevoni kevaka e tu eso na vakatataro ka rawa ni vinakati mai na tabacakacaka ni ovisa, tiko na kena vakailesilesi, me na sauma, ena ka marautaki me na vakadewataki tiko mai na gauna oqo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, sa bula vinaka marama Walesi. Vakabula tale ga vei noda vulagi. Bula. Au qiri tiko yani qo i Labasa. Vinaka. Au dua ga na kerekere, rogo vinaka sara tiko na vakamacala, e. Vakabauta saka ni vuli vakalevu. Au dua tiko ga noqu kerekere. Ke rawa mada ni ratou vakalevutaka na nodratou veivakararamataki na tabana qo. Ena vuku ni koya na crime triangle qori, e. Rawa ni caka so na kena billboards me biu tu na veivanua me da raica levu tu kina. E rawa ni veivakavulici tu vei keda. Rawa ni caka so na kena television ads, program. Vakabauta ni levu tu qo na gauna ni nodra gauna na, dau tu nodra gauna na children's program, e. Ni vakacuru mai kina so nodratou awareness qo na tabana qo. Ni so levu tale kena iwalewale me rawa ni keimami vakavulici kina na lewe ni vanua. Rawarawa tale ga na neimami kila na bibi ni leqa eda sotava tiko. Kei na noda rawa ni veivuketaka na kena wali. Me na tataqomaki me kakua ni yaco tiko vakawasoma na leqa qori. Vinaka vakalevu sara vua na wekada mai Labasa ena vuku ni kauwai kei na vakasama e salavata toka mai ya, Emosi, ena vuku ni sa tete na nomudou veiqaravi. Vakarabailevutaki na gaunisala e rawa ni vakadewataki kina na itukutuku ni nomudou veiqaravi. Sa vinaka vakalevu, ni vakavinavinaka na vuku ni vakasama, vakasama dina. Au vakabauta tiko ni na loma ni dua na gauna lekaleka qo, baleta na sema veiwekani sa yaco tiko, vei ira na veitabana, sega ni tabana vakamatanitu era sa lomasoli tiko, e. Me ra tiko vei ira na ilavo, me rawa ni ra veivuke na kena sagai vakatetei na itukutuku, e. Ia, e dua na vakasama dina, au vakabauta tiko ni e sa raica tiko o Viti, ia, na vakasama sa soli tiko mai ya. Vinaka, au vakasamataka na itukutuku ya, Mosi. E sega ni da qai lai rawata mai tuba, e. Ena loma sara mada ni matavuvale, kevaka sa tekivu rawa tiko yani kina na kauwai me baleti ira na luveda, sa da na veisemati toka ga me na rawa tiko kina ni ratou coko vata tiko ga na veitikina lalai ka rawa ni lai semati kina me kakua ni dua na ka e yaco me baleti ira na luveda. Io, na ka kece lesu tale na matavuvale. Tale na matavuvale, sega tale ni dua e tekivuna, e. Tekivuna ga na Kalou mai vei keda, da sa mai tomana tiko qo, e. E dua na vuna bibi na dodonu sara ga me da na tekivu veitalanoa kina. Eda na vakadretaki ira tiko na noda isolisoli. Sega tale ga ni ra tarovi tu ira itubutubu. Ke ra gadreva me so na veivuke me dau yaco vaka na veivakasalataki vei ira na isolisoli, rawa ni ra na kerekere mai, se ra qiri mai va na naba ni talevoni ni a qai soli tiko yani vamalua, baleta na veigaunisala. E vaya tiko sara ga so na porokaramu tiko rawa ni keitou lai cicivaka yani kevaka ra vinakata. Vakavinavinaka tiko so na vanua oqo na veiyasai Viti oqo sa ra cakava tiko, tu sara mai so na ka, matavuvale vakatawa, e. Lima na soqosoqo lotu, ia valenilotu mai so na ka, keitou lai caka voli tu kina, veivuke tu na caka voli. Da raica ni caka vaqo e veivuke sara vei ira, vei iratou mai Saioni. Lai caka kea qo ra dabe sara tu ga na itubutubu. So sa ra day off sara ga me ra mai dabe. Ni raica ra vuli tiko na luvedra. Na gauna ra caka presentation kina ra sa raica tiko. So vei ira sa soli vakasama sara tiko ga, e. Qo so na mataqali ka rawa ni da cakava me sa da veisautaka na kena iwalewale. Me rawa ni da cakava vata vakamatavuvale na veivosaki me rawa ni vakararamataki kina o ira na isolisoli vaka tale ga kina o keda. Vinaka vakalevu sara na gauna ni Vakekeli, ni bula vinaka. Io, ni bula. Bula. Bula vinaka turaga na ita. Ko mai na yau Nadroga. Vinaka vakalevu. Na noqu vakanananu ga, au veitokoni tiko na qiri na mai Labasa, e? Na itukutuku ni ka e taura tiko turaga na ita qori na kena vakau sobu. Na noqu rai au, o ira na itabagone sa tiko qo na noda valenivolavola ni yasana e 14. O ira qo e rawarawa sara vei ira na nodra kauta sobu na itukutuku, e sega ni dua na ilavo na lavaki kina, baleta ni ra tiko na itabagone ena veikorokoro. Era ka ga me caka me ratou cakacaka vata, turaga na ita qori, na nodratou tabana kei ira na tabagone ena veiyasana era tiko na valenivolavola ni yasana. Ia, era na tekivu sara ga e kau yani na tikina, a kau sara na veikorokoro. Na itukutuku vinaka sa cauraka tiko qori, o turaga na ita, na nodra maroroi na gone ena vuku ni veivakacacani sa yaco tiko vei ira kei na abuse, e? O koya qo na kerekere, dua na sala vinaka ya vei ira sara ga na itabagone me ra take ownership of that program, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga na ita, qo Ben mai Nayawa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Nayawa, mai na Sigatoka, ena vu ni tukutuku qo, Lemos. Yes, vinaka vakalevu naita Ben. Baleta ni au mai via tau tiko na noqu veiqaravi na yabaki sa oti niu lai vuli tiko e Niusiladi, e. Au lai vuli tiko ya, koya ko mai yali tiko yani kina. Qo sa vakarau tale qo na otioti ni noqu block, e. Io, naita Ben, au vakavinavinakataka na veiciqomi e caka mai Nayawa. Au, e dua na ka dina na veitokoni mai na iTaukei, e. Io, valenivolavola ni yasana, dua na ka na kaukauwa e tiko kina. Au vakadinadinataka noqu lako sobu ya i Sigatoka vata kei iratou na Pacific Dialogue. E veivakarautaki sara ga kina na valenivolavola ni yasana, e. Au qai vakavinavinakataka tiko ni e dua na tabana e rawa ni yaco yani kina vei ira na lewe ni vanua, ira na isolisoli, ira na tabagone. Na itukutuku qo, kau vakavinavinakataka ni veibose au sa lako tale tiko kina qo, sa raica ni ratou sa tekivu, sa ratou sa tiki sara tiko ga ni bose, e. Ni veivosaki. Au vakabauta tiko na yabaki qo na veiyabaki vinaka. E vaka ra vakarogo tiko na valenivolavola ni yasana, keitou sa tu vakarau, e. Tu vakarau meda na lako vata. Baleta me sa ra veisautaki ira na noda itabagone. Me ra sa, o ira sa, me vaka dua na ka vakatokai vei Peritania, child advocates, e. O ira me ra sa tutaka sara o ira na maroroi o ira na nodra gone ena loma ni nodra veikorokoro. Baleta me rawa ni basika mai so na kalokalo vinaka ni nodra itikotiko na veigauna mai muri. Vinaka vakalevu sara Emosi, sa dolavi tiko kina na talevoni 3220900 kei na 7732900. Vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai ka sarava sara tale tiko mai na FBC TV ena noda gauna oqo, na gauna ni Vakekeli. Da vakavinavinaka tiko vei Emosi Uluilakeba ena vuku ni veika sa vakaraitaka tiko ka nuitaki ni rawa ni na veivakauqeti na itukutuku eda rogoca tiko oqo, ka sa na dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ni cava tiko na noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ena noda gauna oqo, au vakavinavinaka tale tiko ena nomuni duavata tiko mai. Ka semati tale tiko ga mai ena kena dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Au kila Emosi ni sa na matata na itukutuku ni vakaraitaka. Mai na veika e rawa ni da na tataqomaki rawa kina oqo, me kakua ni qai lai yaco na leqa, se vaivei? Io, vinaka Naina, ni da raici ira na dau vakayacora na cakacaka oqo, e. Na me ra dau vakamavoataki ira isolisoli ena vuku ni gagadre tiko vei ira. Dau tukuni tiko dua na ka na preconditions, e. Preconditions to sexual abuse, e. Ni dua na ka e pre se bera, e. Na gauna meda qai raica kina sa yaco na kucu na ka vaya. Ia, o koya kaya tiko ya, e vaka me tolu tiko na bai. Kei na dua tiko na utu ni lakolako. Na imatai sara ga ni ka me tiko vei koya ko via cakava e dua na gagadre me sa na vakayacora kina, the motivation for the offender. Me sa na ka sa yaco qo, o keda da buli tu o keda me, kemuni na marama, kemuni na turaga. We are sexual nature in being, keda da buli o keda me tiko vei keda na gagadre ya. Io, so na gauna ni sa dau, vaka me sa dau sikisiki na yalo o koya me sa vinakata o koya na, io, me sa na gadreva. Na ka dau yaco kevaka na sega ni yadrava o koya e sa tarai koya mai, koya sa na saga o koya e dua na vanua me sa na cegu kina, e. Na ka qo sa na qai lako mai vei koya na yalo ni uqe. Gauna sa lako mai kina vei yalo ni uqe, sa qai dau tiko vaka e tolu na ka da kaya tiko vaka na bai, e. Na imatai ni ka na internal inhibitors, e. Ni dua na ka inhibit iko na ka me tarovi iko, e. Imatai ni ka sa na internal inhibitor qo, qo na, o koya sara mada ga vata kei koya na nona kila o koya ni cala na ka e varau cakava, e. Io, na veigauna kece sa lako mai na vakasama ya, sa na kila na tamata kece na kila ni cala. Vakavo ga kevaka e tauvi mai tiko vakavakasama, e. Na gauna sa na lako mai kina vua, na gauna o koya sa na tekivu raica kina o koya na cala ya ni sa na donu ga, sa na donu vua. Ya sa tekivu kalawaca o koya na imatai ni bai ni tatarovi vei koya, e. Na kena ikarua sa qai external inhibitors, e. Na external inhibitors qo, inai, qo vakataka na sa qai raica toka o koya, sa sega ni qai cala vua na cala sa tiko qo, bucina tiko. Nona rai ga o koya sa raica dua na isolisoli, sa qai vakaraica ga o koya na ka ena tarovi koya me na yaconi kina vua na isolisoli. Na gauna raica ga kina o koya sega ni dua kauwai tiko, na gone tiko beka mai tuba, reki o koya sega ni o koya tu sa na time and place. Sa raica o koya, koya sa tekivu na kalawaca o koya na bai ya. Me sa na ulubaleta yani. Sa qai kena ikava, ko na nona saga o koya me sa na qai rawa o koya na isolisoli. Na vuna ya ko daru sa qai mai dabe tale tiko na veitalanoa ya, na yabaki, na nona kila, vata kei na dua tale ga ya na, ko na parental, na nona rawa ni veimaroroi na ability, e, of the parent to protect, e. Na nona rawa ni, na mataqali tataqomaki vakacava e tiko vua na dua na itubutubu, e. E kauwai tu o koya ena nona veilakoyaki tiko na gone, se sa koya sara tu ga qori, na veiceki tu ga vaqori, me vatu ya, e. Koya ko na va na ka kece, na nona qai lai me yacova e dua me sa cakava na ka ya. Koya sa na ka kece ya sa kalawaca kece mai o koya. Me yacova ni qai lai yacova na. Ke baleta vei keda ga na isolisoli, dua na ka vei keda na itubutubu, dua na isusu, ka ga meda cakava, ko na external inhibitors, e. Koya na vanua ya. Io, na nona maroroi sara ga e dua na isolisoli. E sega ni dua na kena ca kevaka o lako tiko na veisiga mo 20 na miniti mo lako yani, kauta mai na gone i vale, me yacova na gauna sa, e. Se meda dau vakasalataki ira, sa veibe ke lako koronivuli, sa yacova dua na vanua iko raica sega ni dua tu i kea, waraka e dua me lako mai, drau qai lako vata. Me vaya so na vakasala, e. Meda sa kakua ni laivi ira sara tu ga. Vinaka vakalevu sara Emosi, vinaka vakalevu na itukutuku ena noda gauna oqo. Naba ni talevoni dola tiko kina 3220900 kei na 7732900. Ni vakarau cava tiko na noda gauna ni Vakekeli, au kila ni sa tekivu me vakayadrati tiko na noda vakanananu kei na vakasama ena vuku ni ulutaga e golevi tiko oqo. Dua ga na tikina bibi e tiko kina, na noda taqomaki ira ga vakavinaka na luveda, na nodra qarauni ka tau tiko na veivakasala eso ka rawa ni na veivuke, me na tiko vei ira na luveda ni gauna e basika mai kina eso na gauna vaya. Io, dina sara na, da raica na Juvenile Act, e tiko na tikina 39, e. E tukuna tiko vaqo o cei, e tukuna tiko na lawa ya, e kaya tiko na lawa ni gauna ya na gone tiko vua. Se o koya e had custody of the child, e. E matai, na itubutubu sara. Kena ikarua na gauna sa au lesia kina, sa au kerei iko. E sa tiko mada kei ratou na gone. O iko sa na kaya na lawa ni sa tiko ena ruku ni nomu vakatulewa na gone. Io. Kena ikatolu, au sega ni vaka meu lesi, meu kerea vei iko mo raica. Na gone tu ga sa lako yani sa lai tu nomu vale, vaka keitou i vale. Ra lako mai ra mai qito, tiko na qito, na game. Sa ra mai tiko vakavuki tiko vale. O ira kece na gone sa tukuna na lawa na gauna ya, na Juvenile Act, ni ira na gone sa tiko na ruku ni noqu veiqaravi. Vata kei na, qo so na ka meda na yadrayadravaki tiko kina, e. Vata kei dua tale, ni na gone, sa tiko sara vei iko na gone. O lako beka mo raica dua na gone qo e tu i loma ni tauni, e tagi tu beka. Nomu qai tara na gone, na gone sa tiko sara na ruku ni nomu veiqaravi. Sa ka eso ra dau lako mai ra vesuki ira na gone, vesuki ira ra kauta. Na lawa sa tukuna ni gone is under the custody. Qo na ka e tiko na loma ni lawa ya, me dodonu meda na kila. Ni gauna ga sa dua na gone lako mai kina loma ni vale, sa tiko sara ga na icolacola vei iko. Sa qai muri mada na lawa, e. Iko sara vata kei vaka na dua na itubutubu, sa ke lako na luvequ sa na dua ya. Na ka vata ga au vinakata me na cava, au mo na cakava vua na gone qo. Me kakua ni dua kina na ka me na rawa ni yaco vua na dua na isolisoli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na veivakayadrati tiko ena noda gauna oqo, ni bula vinaka. Ia, ni bula tale Adi Walesi. I Labasa tale beka qo, e? E dua ga na vakanananu via vakaraitaka ga vei noda vulagi. Io. Ia kemuni, sa toso tiko na. Ia, ena vuku ni na veiyabaki taucoko e dau vakayacori tiko kina na celebration ni Crime Prevention Week, e. Ia, e dau vakayacori kece tiko beka ena vei division. Io. Se vaka-Ra, se Loma, se Loma. Se na Vualiku, e. Au kerea wale ga kevaka ratou ni me dua ga wale ga na new inclusion ni yabaki qo. Na tabana qo ke rawa ni me biuta na veikoronivuli ka ra tiko na vei divisional qo me caka e dua na vakaraitaki drama. Me dramataki, qai biu kina e dua na kena ulutaga, me dramataki kina na kena bibi ni noda kila na kena nodra kakua ni vakalolomataki na gone. Ratou qai lewa ga ratou na kena ulutaga, io me toka ga kina na utu ni vakasama ya me da kila deivaki na lewe ni vanua ni bibi nodra bula na gone ka me ra kakua ni ra vakalolomataki loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara na cau mai Labasa. Au kila e Mosi sa tarai kedaru na gauna ena gauna ni Vakekeli. De rawa mada ga vei ira na duavata tiko mai ke ra qai via qiri mai na nomudou naba ni talevoni me rawa ni ra na veitalanoa vinaka sara vata kei kemudou na veituvatuva eso e gadrevi tu me na vakadewataki kina. Vinaka Naina, ni au sa na vakarau lako tale tiko lai vuli qo. Na naba ga ni talevoni vei koya keitou turaga na ovisa, Saurisi Tukana, na 0075 0075 724. 0075 724. Na neitou naba ni talevoni valenivolavola na gauna oqo e se caka tiko. Ia na kena naba ga ni gauna sa na oti kina 3312098. 3312098. Vinaka vakalevu sara, e Mosi Uluilakeba Vakailesilesi mai na tabacakacaka ni ovisa qaravi ira vakatabakidua na gone na Juvenile Bureau. Da sa vakanuinui vinaka tale tu ga e Mosi ni lakolako ni vuli o ni sa vakarau gole kina. Ka sa na cava kina na noda gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.